Amahoro iwacu, amahoro iwanyu. Ntimwibagire gufyonda kuri subscribe no kubisangiza bagenzi bacu. Bana natwe mu ncamake y'amakuru agezweho mu gihugu c'u Burundi. Umuhanuzi mukuru wa buramatari w'intara ya Gitega, Gerard Nibigira, yarashikirije cegeranyo c'umugwi ujejwe gutunganya amabarabara yo mu gisagara n'ibituro vy'abunguruza abantu n'ibintu ku bijanye n'itunganywa rishasha ry'ibituro vy'amakinga n'amapikipiki. Ngo rero kumva yuko mu gisagara ca Gitega hariho imodoka nyinshi zikora nk'amataxi ariko bitamenyekana kubera atakiziranga, hatanzwe kiringo c'ukwezi kumwe kugira ngo abo bakoresha ayo mamodoka nk'amataxi bazobe basize irangi hama bazishire ku bituro bizwi. Tukiri mu ntara ya Gitega, mu ntumbero yo kwitegurira urukino bita jeu d'échecs rw'igice ca demi-finale ku rwego rw'igihugu ruzoba mu ndwi iza. Urwo rukino rukazohuza intara zitatu arizo Bujumbura, Gitega na Ngozi. Mu kigo Alliance c'Igitega haraye habaye ihiganwa ryo gucagura umugabo n'umukenyezi bazoserukira ishirahamwe ry'abakinyi b'urwo rukino. Mu ntara ya Gitega nyene, komine Bugendana, zone Mutoyi, abanyagihugu barifadikanije n'indongozi zabo baratera imivyaro y'ibiti birenga 1,500 vy'imikaratusi ku mutumba Mutoyi. Abajejwe isuku mu gisagara ca Kayanza baravuga ko bagiye guhagurukira ikibazo cibonekeje ku mabarabara hakikuje isoko nkuru ya Kayanza, aho ahatubakishije amapave hibonekeza umwanda mwinshi na cane cane mu gihe c'imvura. Ikigo Africa Genesis for Development Center carahamagariye abashaka kwiyandikisha ngo bahabwe inyigisho zitangwa n'ico kigo ko batanguye kwandika itariki 3 Ruhuhuma umwaka w'2021. Kwiyandikisha bikazohera ku itariki 19 Ruhuhuma uyu mwaka nyene turimwo. Twamenyesha ko ico kigo Africa Genesis for Development Center gitanga inyigisho zitandukanye nk'inyigisho muri gestion des coopératives, gestion des projets, entrepreneuriat, inyigisho z'icongereza, inyigisho zo guteka, inyigisho zijanye na hôtellerie na tourisme, marketing, informatique, audiovisuel ndetse na design, hamwe n'izindi nyinshi. Kandi uwifuza kwiyandikisha agakurikirana izo nyigisho niwe ahitamwo inyigisho ashaka gukurikirana. Kaminuza yitwa Hope Africa University yatanze impapuro z'umutsindo ku banyeshure bangana 661 bahejeje mu bisata bitandukanye. Kuri uyu munsi hatangujwe icese ihiganwa rya Isanganiro Award ku ncuro y'icenda. Akaba ari higanwa risanzwe rifise ikibanza gikomeye ku radiyo Isanganiro. Ivyo birori bikaba vyabereye mu nyubakwa za hoteli King's Conference i Bujumbura. Inyuma yo kwiba telefone umwigishakazi yaragiye mu kazi, akagwi k'abana bagera ku 8 bo mw'ibarabara basanzwe biba barafashwe kuri uyu wa kane, aho ni muri quartier Ntobwe, komine Gitega. Muri komine Bubanza, uburovyi mu rugomero rw'uruzi Kajeke rwahagaritswe.
imvo ngo nuko hatamazi hagisohoka aja mu kiyaya ca Gihanga ku mutumba wa Rugunga, Rumotomoto, Gihungwe, ahahora havomerwa imirima y'imiceri bakoresheje amazi y'urwo ruzi. Muri komine Nyanzarake no micungararo yaho, abahaba biyandikishije basaba amakonteri kugira ngo baronswe amazi n'amatara. Ishirahamwe Regideso Burundi yamenyesheje ko bosubira kwiyandikisha ku biro vya Regideso Inyanzarake, bikazotangura kuva kuri uyu wa 16 Ruhuhuma isaha 4 z'umutaga. Tukiri mu gisagara ca Bujumbura muri quartier Mirango, umuntu umwe yaraye yishwe anizwe n'abantu bataramenyekana. Ikiziga ciwe kikaba catowe mu gatondo hafi yaho aba mu Mirango kw'ibarabara rya 11. Amatohoza akaba yatanguye. Inyuma y'inama y'abepiskopi Gatolika b'i Burundi yaraye ibaye, bashize hahabona itangazo ritanga intumbero ku bijanye n'agashirukabute karonswa abamenyeshamana hamwe n'imperezwa zitangwa n'abakristu. Umushahara ku mumenyeshamana ukaba wongerejwe 30%, hongerwako 60% zijanye no kuronka uburaro, 15% kwiyunguruza hamwe na allocation familiale. Mu ntumbero yo guserura ahabona amashirahamwe menshi hakora atazwi, ishirahamwe ry'ugwaruka rigwanya amabi afatiye ku gitsina ryitwa Semerera yarahaye imfashanyo y'amafaranga ngana miliyoni 2 z'amarundi ku mashirahamwe 5 y'abakenyezi ariyo Twiteze Imbere, Shirukubute, Kerebuka, Tugira Ishaka na Dushire Hamwe. Ayo yose akaba akorera mu ntara ya Bujumbura. Arnold Jack wo mu gisata c'imigenderanire y'ubumwe bwa Buraya mu Burundi yashikirije ko mu ntumbero yo gukomeza ubucuti hagati y'ubumwe bwa Buraya na leta y'u Burundi hategekanywa gutanga ubufasha kuri leta hamwe no ku mashirahamwe adaharanira ivyicaro vya politike. Umutegetsi w'intara ya Kirundo muri wa mugambi Ewe Burundi urambaye, General Marius Ngendabanka yahamagariye abanyabusoni kwijukira gutera ibiti ku nkengera z'ikiyaga kugira amafi aronke aho ata amagi, maze umwimbu w'amafi wiyongere. Buramatari w'intara ya Kirundo nawe yagabishije abarangurira imirimo y'uburimyi ku kiyaga Cohoha canke mu nkengera zaco ko bagiye gufatirwa ibihano hamwe badahevye kuharimira, kuko ngo ikiyaga coba caragabanutse. Mu ntara ya Ngozi, komine Gashikanwa, abadandaza b'inka mu isoko y'ibitungwa yo mu Vyegwa bakaba bashima ingingo yashizweho yo kubuza abakomisiyoneri gukora, kuko ngo ubu ibiciro vy'inka vyaragabanutse. Kandi ko inka ukuntu iba yagugwa umurengera ngo vyatuma n'inyama nazo zizimba. Ubu ngo akaba ari bo bivuganira n'abaje kugura ayo bakeneye bakayabona atawurinze kubaja hagati. Makutandukire amakuru y'inkino. Ihiganwa rya Primus League rirabandanya kuri stade Intwari uyu munsi, igenekerezo rya 13 Ruhuhuma umwaka wa 2021. Umugwi wa Vitaro FC watsinze ibitsindo 3-0 umugwi wa Olympic Star FC, aho umukinyi Shasire Nahimana yarakinye umukino we wa mbere aca harinjiza n'igitsindo ku munota wa 60.
kuri stade Urukundo Message Ngozi ihatsindira ibitsindo 2-0 umugwi wa Muzinga FC. Kuri stade Ingoma Royal FC yahuye n'umugwi Atletico Academy. Atletico Academy itsinda igitsindo 1-0. Nayo umugwi wa Aigle Noir watsinze igitsindo 1-0 umugwi wa Bumamuru FC. Iyo ikaba yari incamake y'amakuru agezweho mu gihugu c'u Burundi. Mwakoze mwebwe mwese mwaduteze yompi, nimwibagire gufyonda kuri subscribe no kubisangiza bagenzi banyu. Murakoze.